Ring sampun upakara. Ratu Ida Dané sané kajudi pada jebos. Negen wadah mangda siaga ring ajeng. Nih, nih. Nih, dari sini passing ke sini. Titiang nunas sané wénten ngriang, iki sampun sareng ngenah ring podium. Nanging musik mriki gedhe. Nunas nawangan titiang niki bos-bos. Ring sang sané Indayang sané nénten madué tugas gambar-gambar, gambar-gambar. Banget puniki mangda medal. Minggir dumun. Mangda medal utawi malinggih dumun rereh genah sané becik puniki. Ring sang sané ratu ida dané kantenané puniki, mangda jakti-jakti pakantenané becik, ring kabané punika raga ngayah puniki, ring puklaban Ida Betara. Nggih. Sané sampun wayati sangkaning nekeng tuas puniki, Ratu Ida Dané nangkil pedek ring ajeng gumantina sareng sami punika wantah matetujon. Jaga ngrastiti bakti, ngrastiti widi, ngrastiti déwa, gumantina mangda polih sané kabaos karahayuan jagat, dirgahayu lan dirgayusa. Inggih. Sadurung titiang matur atur ring Ratu Ida Dané sareng sami ngiring ring dumun antuk ngastiti bakti majeng ring Ida Betara Betari sané kantun punika. Wah, kayang lo ngejak rami pisan puniki. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Wayati dahating angayu bagia punika titiang. Titiang saking Sanggar Sudamala, prasida punika kapicang oleman mangdané prasida titiang ngayah puniki gumantina ring Pura Kahyangan Jagat Dighanapi punika. Sané kasanggra punika antuk wewidangan Banjar Sampiang punika. Ngiring. Tincapang malih dreda bakti duéné majeng ring Ida Betara. Gumantina mangda prasida. Kadi napi wastan banjar duéné punika? Banjar duéné mawasta Sampiang punika. Yén tan iwang antuk titiang ngepak napi punika sané. Nak maosang nika calonarang, calon nika bakal, arang nika api, arang punika abu, boya nika punika. Calonarang punika wantah pamargin Ida Sang Hyang Rwa punika. Calon punika wantah Ida Sang Hyang Brahma, arang punika wantah Ida Sang Hyang Wisnu. Wisnu mulih ka Brahma manunggal madadi bosira winduning aksara, iya tika calonarang kinarane. Calonarang punika wantah metu punika saking dasa aksara. Duaning ring sajeroning iraga ngamargiang tata titih ring kalaning raga. Wénten kauripan ring Bang Li ada. Sané kabaos swadarma. Bang Li ada ya. Swadarma punika ketiga punika bacakannya. Asiki punika wénten swadarma amacula punika. Sané kabaos darma amacula wantah pipun. Lakar madué kayun drengki, madué kayun iri, duleg tekéning pisaga, duleg tekéning rerama, duleg tekéning adi. Punika sané kabaos aji kapangiwan punika. Gumanti punika wantah pangleakan punika. Pangleakan punika wantah lénga kapining aksara. Yén iraga lénga tekéning aksara punika, aksara punika wantah merta, engsap raga tekéning merta, pang sing pianak ngeling lumah kadén lantas timun guling maning endep. Bangkén cicing di jalané kadén lantas nyangkal lolot. Engsap raga tekéning aksara nika metu sané kabaos pangiwan. Nah, duaning pinunas punika kadi punika, yén jati-jati Ratu puniki jagi ngamargiang. Napi wastané kantun seneng iri ring timpal, duleg kadi iri ring timpal. Béh, Ratu, dia jabat kepungu di undang-undang, dia, béh, Ratu. Apa kata ini, Pak? Nggih. Kénten pinunas puniki, saking prajuru dué, saking pecalang dué, ampura pambangan niki. Boya titiang jagi pintelang. Yén jati Ratu Ida Dané, utamiané sané seneng ngamargiang aji kapangiwan pangleakan punika, mangda nénten balu pangleakan Ratu Ida Dané sané sami niki, pamekas saling jagat sampian, mangkin sampun centokan. Édéngan kawisésan Ratu mangkin sangit saking luwih. Titiang Aji Ngurah Mangkudalang puniki. Punika puniki. Jagi nyanggra kawisésan Ratu Ida Dané niki. Pamekas ring jagat sampian minab kawénten léak sané bajang-bajang puniki. Léak sané maras bisa dadi raksasa gundul. Mriki Ngurah Mangkudalang bajang puniki. Wénten pinunas titiang puniki, Ratu Ida sareng sami. Yén sakonén tingkatan pangléakan Ratu sia, ngadi olas saja nampun mapastian. Mendal Ratu Ida Dané. Yakin sampeyan dulu. Mangkin sampun édéngan karirian Ratu Ida Dané sareng sami riki, pamekas ring jagat sampian, sanguan sangin, sanguan kawan, pun pamekas puniki. Sajepak jagat Gianyar, léak jagat Gianyar mangkin. Kencokan mangkin. Karirian Ratu Ida Dané sareng sami niki. Titiang Ngurah Mangkudalang, Aji Ngurah Mangkudalang samirana, misadia jagi matetenok ring Ratu. Oh, sing Ratu lakar gelar gelur di jalané, gelar gelur di gang-gang puniki. Riki sampun édéngan mangkin. Yén ten prasida mangkin, bénjang titiang malih ngayah, kena ringgit teng panyalonarangan. Minab titiang mangkin Ratu Ida Dané ten maha ring titiang ngayah. Jag bénjang sangis jalan luar mangkin. Mangkin sampun mangkin uning minab Ratu batas dadi sampian mas nika paling tekeh unan titiang Ratu mangkin. Jak kendor ngedéng kali dia ratu depan sengkumis ke nempang jenggot ke lantas. Pun yang campur lagi. Yang kaya di ratu dan sama sami, kentongan di ratu ni. Di tiang mara bos dan mara sida ento niki pastika dari dah. Ring Pamulang Agung, ring Sentra Babajangan, di tiang mara ratu. Terus, yang kami mangkin dan mara sida, kadi atur di tiang wau dan ratu dan sareng sami. Bénjang puniki sangih saling duéné beruntung ngadi olas ya. Dor cicang cicang macecentok alang léak sampiang sané nénten jati anu kalintata di jeneng Sang Hyang Aji Tatra Gama. Kirang bénjang centokan malih. Inggih. Inggih angkane punika lemun. Mangda nénten panjang titiang matur puniki, akéh titiang matur, akéh iwang punika. Kantenané puniki, mangda jakti-jakti pakantenané becik, ring kabané punika raga ngayah punika. Ring kabané punika. Nggih. Sané sampun wayati sangkaning nekéng tuas puniki, Ratu Ida Dané nangkil pedek ring ajeng gumantina sareng sami punika wantah matetujon. Jaga ngrastiti bakti, ngrastiti widi, ngrastiti déwa, gumantina mangda polih sané kabaos karahayuan jagat, dirgahayu lan dirgayusa. Inggih. Sadurung titiang matur-atur ring Ratu Ida Dané sareng sami ngiring ring dumun antuk ngastiti bakti majeng ring Ida Batara Batari sané kantun punika. Wah, aéng lo ngujak rami pisan puniki. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Wayati dahating angayu bagia punika titiang. Titiang saking Sanggar Sudamala, prasida punika kapicang oleman mangdané prasida titiang ngayah puniki gumantina ring pura Kahyangan Jagat Hyang Api punika. Sané kasanggra punika antuk wewidangan Banjar Sampiang punika. Ngiring. Tincapang malih dreda bakti duéné majeng ring Ida Batara. Gumantina mangda prasida. Kadi napi wastan banjar duéné punika? Banjar duéné mawasta Sampiang punika. Yén tan iwang antuk titiang ngepah napi punika.